Neva. Umujama w'abajene. Akora iby'ubutwari Neva. Umujama w'abajene. Yeah. Perezida wacu Neva. Umujama w'abajene. Akora iby'ubutwari Neva. Umujama w'abajene. Koko. Umujama w'abajene. Nibyo. Umujama w'abajene. Koko. Yeah. Oh. Mwebwe ikintu kinezereje ni uko bwa mbere muri Abarundi, mwebwe nk'Abarundi muravye twokora iki kugira ngo ubutare bwacu dutangure kububyaza umusaruro? Murakoze muvyeyi nyakubahwa mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, kubona icya mbere na mbere mwafashe uru rugendo mukaza kugendera ubutunzi bw'igihugu cyacu cy'u Burundi buri ngaha. Ni ukuri twagumye dukora twipfuza kandi yuko mwebwe nk'abarongozi bacu mwohashika mukabona ubutunzi n'amaso yanyu dufise mu gihugu cy'u Burundi. Aha kuba umusozi wa Murehe hariho ubutunzi budasanzwe bw'ubutare bwa coltan na cassitérite, ariko twashizemwo inguvu nyinshi cyane rwose. Twamaze umwaka n'amezi 7 tugira ivyigwa kugira ngo dushobore kubona neza neza yuko ubutare buhari bukwiye ko bwoteza imbere mu économie y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Duca dusanga ko ahubwo ubutare buhari burenze, kubera kuko Ababirigi kuva kera bamaze imyaka 50 babwimba ngaha. Bamaze guheza, babonye bagira bave ngaha mu Burundi, ubukoroni bugira buheze, niho rero baca basiga basibanganije aho bariko bari barateguye ubutunzi buri, barabetona n'amabeto n'amasima, barugara, baranazibira, barenza ko kwivu kugira ngo ubutare ntitubone neza aho bari bageze mu kubutegura. Rero twebwe twakoze igikorwa kinini cyo gutangura kwanza kurondeza kugira ngo dushobore aho hantu kuhasibura no gukura kw'ayo mabeto no kuraba kugira ama études yandi kugira tubone umusozi wose ubutare buhari bungana gute. Ubu butunzi tumaze kwiga kubona kubu butare tumaze kugera ku miliyoni 12 n'ibiro 12 n'ibiro 7,000 ku ma études twagize, amatoni itoni imiliyoni 12. Itoni miliyoni 12 n'ibiro 700. Muriko murabaza ku isoko mpuzamakungu, itoni kugwa ngaha? Ubu itoni ya cassitérite, nca mbaza umu partenaire wanje, niwe nsaba Silvestre, niwe ajejwe ibyo gushora, niwe yoca asigura. Oh, itoni kugwa ngaha. Estimative y'ibiro, itoni kugwa ngahe ubu ku isoko? Dufate nk'itoni nka 20. Itoni imwe. Itoni 20 zirashika, kontineri imwe irarenze, irashikana 350,000 by'amadolari. Itoni 20. Itoni 20. Umva, uca wumva rero umaze gushika ku matoni amamiliyoni 10 12. Umuntu yumva amahera ari N'amamiliyaridi menshi cyane Y'amadolari. rwose y'amadolari, nk'amamiliyaridi 50 y'amadolari arenga. Miliyaridi 50 y'amadolari ni imyaka yo kubaho Uburundi. Twori umuhero w'isi uzorinda ushika turya. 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 Nk'Abarundi rero, nyakubahwa muvyeyi wacu, tubona yuko Abarundi bohaguruka bagahagurukira iki gikorwa cyo kwimba ubutare mu Burundi, kuko niwo mushinge ukomeye wa économie tubona vyoshobora yuko dushobora kwihagararako tutarinze kuzera inze kurondera amadolari, kuko amadolari turayafise twebwe nyene ngaha mu Burundi, kubera ubu butare buraronderwa cyane ku isi yose. Ubu isi ntishobora kubaho idafise ubu butare. Rero ubu butare burakenewe cyane rwose yuko tubwimba, hama tukabushyira ku isoko, hama tukaronka ayo madolari dukeneye gukoresha mu iterambere ry'igihugu cyacu Burundi. Abarundi rero Hamwe twari tukiri hajya haruguru, hariho ijambo nabatesheje kuvuga ngo tuzoshora ivu, ibintu biri mu ivu. Oya. Nta mugambi w'uko dushora cassitérite ihinguye yitwa cassitérite 100%? Egome, murakoze muvyeyi. Mw'iyo ntumbero nyene igihugu mwifuza ko duhingura ubu butare tukabushikana. Aho bushika 100% tutarinze gushora ivu baza kutwiba batuhenda ngo Kuko urumva atwaye batuguriye. ivu harimwo coltan, akaba cassitérite, agaca avuga ngo yaguze cassitérite, Kumbe muga yadutwaye na yaguze coltan atayiguze. Mugabo dushoye cassitérite ukwayo, coltan ukwayo, inzahabu ukwayo, ibi ni iby'abenegihugu. Ubu butare ni ubw'abenegihugu. Abenegihugu muri bo nyene baciye bavuga bati: "Twebwe tugira twite ku rutare, tuzane ubuhinga, turondere n'imitahe, tujya dushinga ihinguriro." Ubu rero niwo mugambi dufise mwiza kugira ngo dushore tutazimbwa, kandi iki gihe dufise dushoye nk'ibi niho n'isoko irihuta, kuko ahandi baca bavuga ngo twe ntavyo twoshobora guhingura, muga dushoye iki urumva ntibashobora kwihinguza. Rero ikintu ca mbere mworemako ni uko kare narabonye yuko twaca kure ngo tubanze ngo tugire ngo amasosiyete ku ruhande. Ayo masosiyete kwari kugira ngo abe igipfungu, ahubwo n'igihugu cibwe tubona. None rero ubu mu migambi tushaka gukora ni uko ubu tugiranira amasezerano. Mwe mwaba mufise imitahe, murazana imitahe yanyu. Iyo mitahe mutegerezwa kuyungukisha, murakeneye kwigaruka kwisubiza umutahe wanyu, murakeneye inyungu, murakeneye no guhembwa k'ubuhinga bwanyu. Ico gihe rero leta mugirana amasezerano, yazanye ubutare, nawe uzana ubuhinga n'amahera. Hageze rero gushora, tuba dusigaye tuvuga tuti ubu mu kigega ca leta hinjiraye. Igituma ndiko ndavuga Abarundi ni kubera iki? Abarya abandi b'abanyamahanga akubwira ngo nazanye amadolari, ngo ntegerezwa kuyatahana, ugaca usanga afashe nk'ibice bishira nka 40%, byose bisubiye mu mahanga. Mugara Abarundi babikoze, ayo madevize yose aruhukira iwacu, kuko Abarundi bakeneye amarundi bakoresha mu migambi yindi y'iterambere. Bashaka rero kuzana ibiva hanze, izo mashini, ibyo tutarahingura, igitoro, tuca dukoresha ya mahera rero akaja kuzana ivyo bintu tukeneye mu gihugu cyose. Ukeneye kugira ihinguriro kuko iki naho tumaze kugikora ntihazobura uwundi nawe acagira ihinguriro rizana ibikoresho bikorwa muri iki. Rero menya havamwo iki? Ibikoresho bakora muri cassitérite ni biki ni biki? Cassitérite ikintu ikora cyane gose ni ubuhinga bwa tekinoloji bwo gukora amateleviziyo, amamodoka, indege, ibintu byose, no mu miti. Burya cassitérite irakora mu miti nayo. Ego. Rero ni ibintu bya tekinoloji de high technology de pointe. Mugabo urumva hariho uca avuga ati hako nzogira transport ntwara ivyuma, nzogira transport ngiye gushora ivyo nakoze. Hariho amahinguriro ashobora guca aza mu Burundi. Biriho byinshi cyane gose Rero ibintu byoca aha bikorerwa ngaha ngaha. duca tubona ko Uburundi buri bugahiye. Aha rero ko butabe kubona ivyiza vy'Uburundi, ndababwira Abarundi, ivyiza vy'Uburundi turatawe kubibona. Aha rero niho shetani igira itangure gukora. Aha shetani igira itangure gukora. Aha baca bagura. Hariho Abarundi ngaha bifatiwe na shetani, baca bavuga ngo nta kuntu mubisambura, kuko murabona nk'umuntu yarinze abizibira ngo ntitwigire tumenya ko dufise ubutare, akagenda ashizeho n'amabeto. Muraza kuba ariko aratwenga ubu nyene. Ntabura Abarundi abiziziwe n'umutima mubi, abiziziwe n'abadayimoni. Aho ubu nyene bive kumenyekana, baca baja kubaha amahera ngo genda mutobe iwanyu, bitobere bonyene, kandi babona ko tugira dushike, tuba babona ko tugira dushike. Murumvise yuko gushinga ihinguriro ntivyotwara amezi 6. Reka duce ruja ku kivi rero. Aha rero nk'ubu abo mu bushikiranganji bw'ubutare n'agataka ari ngaha, nta n'umwe ahari, kuko ntavyo bababaye. Nico gituma taco tutatera imbere mu butare, ntaco babinezweko. Nk'ubu baranababaye, kuko barashobora guca babagura bo nyene bati bitobe. Nagira ndababwire, ndabaremeshe, nanje nca ndavyifatira mu ntoke, tuzoruhuka turonse ubu butare. Amasezerano tuzoyakora, kuko ubutare tugira turabe ubutare twizizira nka butatu, tubwizizire, tubuhingure, dushore. Dushoye ubutare, hanyuma abo bavuga ngo barabuze amadevize, ndabigere bizogenda. Mwumvise igiciro? Yego. Urumva ko izo mashini mwagiye kuraba zoshobora kuduha itoni zingahe zibi ku munsi? Ku munsi dushobora gukora itoni 5 kw'iyo Leta mashini. nivyo? Kw'iyo mashini. Itoni 5. Mwumvise ibeyi? Mwumva ku munsi twari twijeje angahe? Igitoro covamwo twokimara? Mwumva ku munsi aha honyene, aha kuri uwu musozi, ku munsi mwumva igitoro covamwo twokimara? Urumva rero iyo turiko turavuga tuti Uburundi aha bwavyutse, biraheze. Imana burya yapfuye kubona Abarundi batagira umutima mwiza, baranka kuzana ya macakubiri, babona twese ubu turi umwe. Imana nayo iravuga ati reka ndabereka ivyari vyihishije, raba ibyo bari baranyegeje, bari babizi. Iyo tu Iyo mwumva iyo tubikora nko mu myaka 50 iheze, umva bo barimvye imyaka 40, bagiye bacara bizibira, baca bari bandika ku ma internet ko Burundi bukenye, kandi bazi ko dufise itunga. None mwumva iyo tuba twavyimvye nko mu myaka 20 iheze, Uburundi babugeze he? Nico gituma rero bakunda kudutoba, ni kugira dutobire itunga, ntituze turonke umwanya wo kuzohingura, tugira amahinguriro, Uburundi butunge. Nico gituma dutobera Abarundi mwese. Rero kanure, kanure, ducunge, ntagire uzosubira kudutobera. Twigire kabisa, dukore gushika dushitse aho. Kandi murabizi, igikorane twakoze hari handitse ngo ntituzoseka twebwe, ariko tuzotanga imfashanyo. Niba inyene ntimwave muri none tuzoyakoze iki? Tuzoya dufasha abandi. Reka dukore rero, tuje ku kivi turi kumwe twese, birashoboka. Mugabo dutatanye ntaco tuzoshikako. Imana niyo nkuru kandi niriko irabitwereka n'ubwenge. Abarundi ndamaze gutora, hariho Abarundi babiri bamaze kuboneka bafise ubuhinga bukomeye bwo guhingura ubutare. Abo rero nk'abo babiri n'Abarundi bazoca bafasha kugira ngo dushobore gushika ku kintu, kandi bizogenda neza. Imana niyo nkuru. Imana yarahezagiye Burundi kandi izoguma ibihezagiye. Igikuru ni uko tugira urukundo gusa. Abo bajene arabubahura, abereka icanzo, ababera akarorero.